Nalata tendera mwana ndranzimoera amen. Moni abale nonse tikulandireninso pano pa Kuwala 101.3 FM mpulogalamu yathu ino ya Word Made Flesh, liwu lozipangidwa munthu. Tikugawana munyengo ino ya Lenti mawu a Mulungu. Muli ndine Elizeo Nthalika. Tipemphere. Mulungu Atate amphamvu zonse, inu yomwe makhala pamene nthawi zonse kutidikira ife kuti tiyankhe kuyitanidwa kwathu kumene inu mmatitana nthawi zonse kuti tilumikizane nanu. Tiphunzitseni kupemphera kuti nthawi zonse pamene ife tilumikizana ndinu tikhale tikuziwa chimene tikupanga ife. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Abale anzanga, lero tikufuna kugawana pa mutu wonena kuti Amayesa kuti akapanga zimenezo ndiye kuti akupemphera. Amayesa kuti akapanga zimenezo ndiye kuti akupemphera. Ndipo leroli titenga mutu wathu kuchokera pa Mateyu 6 ndime ya 7 mpaka ndime ya 15. Pamene mukupemphera musamangobwereza mawu monga amachitira anthu akunja. Iwo amayesa kuti akachulukitsa mawu choncho ndiye pamene Mulungu awamvere. Inu musamatero ayi, pakuti Atate anu amaziwa zimene mukusowa inu musanapemphe. N'chifukwa chake popemphera muziti: Atate athu akumwamba, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu uze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwechonso pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha masiku onse. Mutikhululukire ife machimo athu monga ifenso takhululukira otilakwira. Ndipo musalole kuti tigwe muzotiyesa, koma mutipulumutse kwa oyipa uja, pakuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi zanu kwamuyaya, amen. Ndithu ngati mukhululukira anthu machimo awo, Atate anu akumwamba azakukhulukirani inunso. Koma ngati simukhululukira anthu machimo awo, Atate anunso sazakukhulukirani machimo anu. Mawu a Ambuye. Ulemu kwenu Ambuye Yesu Khristu. Abale, lero tikufuna kukambirana za nsanamira imodzi ya nyengo ya Lenti, mapemphero. Tikuziwa tonsefe kuti mu nyengo ya Lenti timakamba za kusala zokudya, timakamba za kuzilesa, timakamba za kugwira ntchito za chifundo, timakamba za kulapa, komanso timakamba za kupemphera. Ndiye lero inu ndi ine tati tisonkhane pa nzengezi pano kuti tikambirane kumbali ngati kuno kuti kodi nthambi ya kupempherayi tiyendesa bwanji mu nyengo ya Lenti, tingayendese bwanji m'manyumba mwathu, tingayendese bwanji m'makomo mwathu. Tikakamba za kupemphera, singokamba za kupemphera kwa munthu kwa weweka kwa mtima mwako. Pali kupemphera kosiyanasiyana: kupemphera mu mtima mwako, kupemphera pa banja pako, kupemphera kuchalichi. Kupemphera konse ndi kupemphera, koma munthu ukamapanga chinthu umayenera kuziziwa kuti kodi chimene ndikupanga ine ndi chani. Kupemphera kumeneku ndi komwe kuja kumene Ambuye Yesu anapemphera m'munda wa Getsemani. Mukumbukire pa nthawi imene Ambuye Yesu anali pa masautso ake, chimodzi chimene chinamthandiza kuti achilimike mpakana alolele kuti apite akatifere tipulumuke ife ndi mapemphero. Ambuye Yesu nthawi zonse amapita ku phiri kukapemphera, nthawi zonse amasiya anthu ena ndi kupita kukapemphera mwapaderadera. Ndipo siku ili limene iye amaziwa kuti akupita kuti akaperekedwe, anapita munda wa Getsemani, anasiya ophunzira ake, anatengapo awiri atatu, anasiyanso pena pake, wapita yekha pasogolo ndi kukagwada ndi kukapemphera: Ambuye, chikho ichi chindipitirire. Tisanakambirane zambiri, kodi inuyo mukakhala m'mavuto, mphamvu yokwezera pemphero kwa Mulungu mmayipeza? Kodi phindu loti mupempherere mmaliona? Hayi, ndasala pati ndatha ine lolo ndipempherenso ndichireke nchani. Ambuye Yesu pa nthawi imene anali m'mavuto, pa nthawi imene amaona kuti zinthu zasokonekera kale chabwino ineyo ndikagwidwa, koma anapereka pemphero loti limuthandize kuyenda mu nyengo imene akuyenda iyeyo, limuthandize kuyenda nthawi yovuta ngati imeneyo. Sikuti kupemphera timangopemphera kuti mavuto atichoke, komanso timapemphera kuti mavuto aja tikalowa tiyende mondithu mwachamuna, tiyende tichilimike mpaka tikatulukire mbali nayo, pakukwanirisa chimene Mulungu wafuna kuti tikwaniritse kuzera mavuto amene aja. Sitipempherera mavuto kuti tingotulukamo: Ambuye, koma mavuto amutu aona Ambuye tanditulusenimo. Iyayi, tikamapemphera nthawi ya mavuto timapemphera kuti Mulungu mundidusise
mundidusise ndiyende umumu, ndiyende nanu, ndizikuonanibe, musazimirire kuti ndisakhale ngati kuti munthu amene mdima wabwera moyo mwanga. Tatiyeni pamene tikunsinkhira Ambuye Yesu amene anasauka, amene anavutika pa mtanda paja, tatiyeni ifenso tisinkhe lero kuti kodi moyo wathu wa mapemphero ukuyenda bwanji, ndipo moyo wathu wa mapemphero tiuyendesa bwanji mu nyengo inoyi ya Lenti. Tatiyeni timvere salimo iyi amene mnyamata wa pachikapa apa ochedwa Laston Moses anatiimbira kuti ifeyo tipemphe chifundo kwa Mulungu chotithandiza kuti kuzera mu pemphero lathulo ifeyonso nafe tichilimike pamene tikuyenda m'mavuto osiyanasiyana. Laston Moses. Mutichitire chifundo chifukwa tida kuchimwirani. Mutichitire chifundo chifukwa tida kuchimwirani. Mundichitire chifundo inu Mulungu, chifukwa ndinu wachikondi chosasinthika. Mufafanize machimo anga, pakuti chifundo chanu chachikulu. Mutichitire chifundo chifukwa tida kuchimwirani. Mutichitire chifundo chifukwa tida kuchimwirani. Mundisambise kwathunthu pochosa kulakwa kwanga, ndipo mundiyirise mtima pochosa machimo anga. Mundirengere mtima woyera inu Mulungu, ndipo muyike mwa ine mtima watsopano ndi wokazikika. Mutichitire chifundo chifukwa tida kuchimwirani. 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 Tathokoza kwambiri chifukwa chakutiimbira salimo imeneyi. Masalimo ndi nyimbo zokoma kwambiri zimene Davide ankakonda kuimba, ndipo ifeyo pamene tikuyimba masalimo, pamene tikumvetsera masalimo, timalumikizana ndi Mulungu. Koma nkhani yathu lero tikunena kuti amayesa kuti akatero ndiye kuti apemphera. Kunja kuno tikuziwa kuli zinthu zimene anthu timapanga mwina mosaziwa, natiganiza kuti tikupangazo ndi zenizeni Mulungu amangotikhululukira. Kuli zinthu zimene timati tikamapanga kumaganiza kuti ndikupanga zinthu ndikupanga izizi ndikuziziwa bwino, koma Mulungu akatiyang'ana amangopukusa mutu. Kodi awati apanga chani ali apo? Nditi chimozimozi kupemphera, timangokambaza kupemphera. Ine ndimaziwa kupemphera, akuti amaziwa kupemphera, aja amaziwa kupemphera. Kodi chimapangisa pemphero kuti likhale pemphero ndi chani? Chimene chimalipanga pemphero
kuti mungane kuti apapa pemphero latheka ndi chani. Akunena kuti musakhale ngati anthu akunjaja amene amaganiza kuti akamangobwereza mawu ndi pamene Mulungu atamve. Kumaganiza kuti akangobwereza mawu pamene Mulungu atanena kuti apapa ndiye pemphero latheka. Ambuye ine, Ambuye Mulungu wanga, chauta mphambena malenga, inu Mulungu wankulukulu, inu ndinu Mulungu wanga zedi zoonadi, Ambuye inu ndinu Mulungu. Angoti Mulungu. Kuyang'ana zimene akunenazo angobwereza. Palibepo kusuntha. Kodi ifeyo chimene chimapangisa pemphero kuti ikhale pemphero ndi chani? Ndipo chimene ifeyo tingayenera kuti chinzache cha pemphero pamene si pemphero ndiye chiti? Ambuye lero akukana akuti zomangobwereza kumangobwereza namuganiza kuti limene ndi pemphero. Akuti pamene ifeyo tikuti tipemphere tizikhala ndi zimene tikufuna kuti tikanene. Ndikanena ichi ndamalizapo ndizipita. Pemphero lathu lizikhala ndi dongosolo. Pemphero lathu lizikhala ndi chimene lifuna kukanena. Palibetu munthu amene umanena kuti ndikupita kocheza kuja kumakango bwebwe tukazinthu zosaoneka bwinobwino ngati zimenezo. Ukamakacheza umakhala ndi nkhani zoyambira. Inde zina umakazipeza konkuja koma umakhala ndi nkhani zoyambira ndipo umakhala ndi dongosolo. Zinzache za pemphero akuti mapemphero umangobwereza. Nthawi zina anthu amaganiza kuti pakukuwa ndiye kuti akupemphera. Zinzache za pemphero amaganiza kuti pakukuwa ndiye kuti akupemphera. Kodi ndizoona pemphero ndiye kuti uzikuwa? Kodi mukamakuwa mmankuwira ndani? Kodi Mulungu wanu amene mmankuwirayo amakhala kuti samva kapena chikuchitika ndi chani? Ifeyo timakhulupirira kuti Mulungu tili naye pompano. Mulungu tili naye apa. Ndiyene munthu kuti ndili naye apa sindingamakuwe. Hayi no, kodi pamene pazokhala bwanji? Mundithandize munthu alipompa. Mulungu wathu ife timakhulupirira kuti alipompa. Ndipo sikutiso ali kutali, alinso mu mtima mwathu. N'chifukwa chake pamene tikupemphera ife palibe chifukwa chotulukira misempha pakhosi posepa, kutuluka misempha pakhosi posepa kuti aphulisa khosi twawa, aphulisa khosi. Zinzache za pemphero. Kodi chimapangisa pemphero kuti likhale pemphero ndi chani? Ndipero tikufunsana siku la lero. Timakamba za pemphero lathu la corona. Limene timakamba tikoneni Maria wachaulere chozaza Ambuye ali nanu ndinodala makazi onse ndipo kodala mwana Yesu. Tikoneni Maria. Inunso lero ngati simusamala pemphero limene lija lizasanduka lopanda ntchito. Ngati simusamala naye corona wanu ndikungokhala kuti mungobwereza popanda kumene mukulowera. Corona wanuja akhala opanda ntchito. Corona ndi pemphero lovuta koopsa. Ndipo musazaganize kuti ndi pemphero lokhweka. N'chifukwa chake aliyense amene ali ndi corona m'manja akuyenera kuphunzira kapemphero limene lija. Kuopa kuti ngati simulipemphera bwino muzapanga izi zimene akunena Ambuye Yesuzi. Kumangobwebweta kumangobwereza zimene zilibe china chilichonse mkati mwake zopanda nchere. Tikamba pano za zinzake za pemphero. Zinthu zimene ifeyo timaganiza kuti ndikapanga ichi ndiye kuti ndapemphera. Ena amaganiza kuti pakubwereza ndiye apemphera. Ena amaganiza kuti pakukuwa ndiye kuti apemphera. Kodi zinzache za pemphero zina ndi chani? Ena amaganiza kuti pakuberusa maso. Ena amaganiza kuti pakusinzina. Ena amaganiza kuti pakuyang'ana ndiye kuti akupemphera. Kodi kupemphera ndiye kuti kusinzina? Kodi kupemphera ndiye kuti kuyang'ana? Kodi chimapanga pemphero kuti likhale pemphero ndi chani? Kuti tikafika kumene kuti apapa munthu nenda pemphera. Ndi chani chimene chimapanga pemphero kuti likhale pemphero? Ndi chimene ife tikufuna lero kuti tichisake. Ndi chani chimene chimapanga pemphero kuti likhale pemphero? Tatiye tamvesera kanyimbo aka ka St. Cecilia kankhomba kwaya kuchokera ku Thunga Parishi. Akuti pepani Yesu ife tinakunyozani. Tikulapa kwambiri. Tatiye timvesere nyimbo imeneyi ndipo tikamabwerera tipitirize kukambirana kuti chimapanga pemphero kuti likhale pemphero ndi chani?
Tathokoza kwambiri chifukwa cha nyimbo imeneyi. Tibwerere kufunso lathu lija. Kodi chimapanga pemphero kuti lichedwe pemphero ndi chani? Katekisimu wathu akatolika amatiphunzitsa mwachimvekere komanso mwachidule komanso mophweka kupemphera ndi kutani. Amati kupemphera ndi kucheza ndi Mulungu. Kupemphera ndi kukweza mtima wako kwa Mulungu ndi kunena kuti Ambuye zakuti. Kupemphera ndi kulumikizana ndi Mulungu. Choncho chimene chimapangisa pemphero kuti likhale pemphero. Pemphero likhale pemphero ndi awiri inu, iwe ndi Mulungu, pamene mwakumana malo amozi, pamene ndi mumtima mwanu, ndipo mwalumikizana ndi kumayankhulana muchoona. Kumene kuti ndiye kupemphera. Chimene chimapangisa pemphero kuti likhale pemphero ndi chani? Kulumikizanako. Chifukwa ineyo ndikakweza manja anga ndikunena kuti Ambuye Mulungu wanga, chimene ndikufuna kupanga pamene po nambala 1 ndikufuna kuti ndilumikizane, network yanga ilumikizane, ndikapanga halo kumwamba kwa Mulungu na Yesu apange halo. Kulumikizana ndi Mulungu ndi chinsisi cha pemphero. Kodi muzimene mukupangazo mulishuwa kuti mwalumikizana ndi Mulungu? Mulishuwa kuti kodi mtima wanu mwaukweza ndipo mtima wanuwo wawalandira Mulungu? Pamenepo ndi pamene pamagona pemphero. Zonse tanena zija ndizongonjezera zili kwa inu kumafuula kumafunso. Ndolena kuti kodi muzimene mukufuulazo mulishuwa mwalumikizanadi ndi Mulungu, kapena mwangokhala ngati chibelo chomangolira kunena kwa Paulo oyera, mwangokhala ngati chinganga chosokosera kunena kwa Paulo oyera. Funso, kodi mwalumikizana ndi Mulungu? Kodi mwalumikizana ndi Mulungu? Ndipo chinthu chimodzi chimene chimathandiza kuti afutufe tilumikizane ndi Mulungu ndi chimene mawu aja lero chakunena: mukhululukire anzanu. Muphunzire kukhululukira anzanu. Chifukwa mukakhululukira anzanu pamene network yanu imabwera. Koma ngati uli ndi zidani, ngati sukhululukira ena ake, network imathawa. Network ya kwa Mulungu imathawa machimo. Mwakuti ngati inuyo mwasunga mkwiyo ndi wina wake, ndikupita pamaso pa Mulungu ndikumakapemphera, network palibe. Network busy. Palibepo network. Nchifukwa cha Ambuye amanena kuti ukakumbukira utatenga nsembe yako kuti uli nkanthu nzako, siya kaye, bwerera ukayanjane ndi nzako uja, ndiye ubwereno network uyipeza. Kodi inu mumapemphera zona? Kodi inu muzimene malalamuka muli pemphero? Nchifukwa chake pa nsembe yathu ya Ukaristiya ife Akatolika nthawi zonse timayamba ndi chimenecho: tatiyendirape. Choncho pemphero ndi kulumikizana pakati pa iwe ndi Mulungu. Kodi mwalumikizanadi? Mawu athu alero aja Ambuye Yesu ndiye akutiphunzitsa kapempheredwe. Akuti pamene mukuti mupemphere muziti, ndiye akuyamba ndi kuti Atate athu akumwamba. Choncho pemphero nambala 1, chinthu nambala 1 ngati si nambala 2, poti nambala 1 ndachinena kale. Chinthu nambala 2 pa pemphero chona kuti uziziwa kuti kodi pemphero langa likupita kuti, lizisonyeza kumene kukupitidwa. Ulisegule pemphero lija ndi address. Kodi pemphero lako likupita kwani? Ndani amalemba kalata yopanda address? Ndi apa address yathu ndi Atate athu akumwamba. Pempherolo likupita kwa Atate athu akumwamba. Address yake ndi imeneyo. Ndiye kenako umansogoza no Mulungu uja, chifukwa chona kuti iyeyo ndiye akuyenera kukhala nambala 1. Ndi umakambano za Mulungu zija: zina lanu lilemekezedwe. Pamene tikunena kuti zina lanu lilemekezedwe ndi ndani? Iweyo amene ukupemphera, iwe nambala 1. Kodi moyo mwako umaziwa kulemekeza zina la Mulungu? Kodi moyo mwako umaziwa kumpasa Mulungu ulemu? Pamene patu pakubwera lamulo lijaona kuti usachule pachabe zina la Ambuye Mulungu wako, kodi Mulungu mumampasa ulemu? Kupita kukagwira Bible ndiri kukhoti kukagwira Bible, ine wakuti ndikulumbira ndithu kuti zonse zimene nene pano nzona ndipo nzone sesa zeni ukuzuwa kuti ufuna kuzitinamiza. Ukamanena kuti Atate athu zina lanu lilemekezedwe, ukuyena ukhale munthu amene mumtima mwako uli nkufuna kwabwino kuyena kuti umayesesa kulemekeza Mulungu, osati Mulungu kungontegera kuntoso. Mulungu amayesesa kulemekeza zina lake. Choncho pemphero lako likupita kwa Atate athu akumwamba. Pempherolo likupita kwa Atate athu akumwamba. Address yake ndi imeneyo. Ndiye kenako umansogoza no Mulungu uja, chifukwa chona kuti iyeyo ndiye akuyenera kukhala nambala 1. Ndi umakambano za Mulungu zija: zina lanu lilemekezedwe. Pamene tikunena kuti zina lanu lilemekezedwe ndi ndani? Iweyo amene ukupemphera, iwe nambala 1. Kodi moyo mwako umaziwa kulemekeza zina la Mulungu? Kodi moyo mwako umaziwa kumpasa Mulungu ulemu? Kupita kukagwira Bible ndiri kukhoti kukagwira Bible, ine wakuti ndikulumbira ndithu kuti zonse zimene nene pano nzona ndipo nzone sesa zeni ukuzwa kuti ufuna kuzitinamiza.
kodi niyo mukakhala mulungu mamulemekeza? Kumulemekeza mulungu nthawi zina timakuchula kuti kumuopa. Kodi mulungu mamuopa? Onse amene amagwira baibulo na amalumbira, kodi mulungu mamuopa? Kodi mulibe nthumazi mukamagwira buku limene lija kumana kuti ine ndikufuna zonse ndanene pano ndizona, koma nditu zokuonerani? Anthu twagwira mabaibulo mbuyo, anthu agwira mabaibulo milandu yosiyanasiyana, anthu agwira baibulo popereka maumboni. Ambuyesu tanena kuti ngati ukuzuwa kuti iweyo zikukanika, ingonena kuti kapena ayi. Koma zona kuti uzichula pachabe zina la Mbuye Mulungu, hayi ndende mbambadi ine kumwamba uchekecheketwa. Ndi akuti tiziti Atate athu muli mwamba zina lanu lilemekezedwe. Ndipo iweyo ndamene kuena kukhala go 1 kulilemekeza zina la Mulungu. Nchifukwa chake pemphero likukhuzana kwambiri ndi moyo wako wonse mmene umakhalira iwe. Moyo wathu ndi pemphero paokha. Kuti mmene ukukhalira iweyo zimaperekezana ndi zimene iweyo ukanena kwa Mulungu. Ndipo kachitatu akunena kuti ufumu wanu uze. Ataubwerese nda iwe amene ndi amene ukuyenera kuti ukhale munthu amene ufumu wa Mulungu ukumenyerera kuti ubwere pansi pano. Mulungu wetu akutchedwa Atate athu. Kusonyeza kuti iwe ndiwe mwana wa Mulungu, ukuvomera kuti ndiwe mwana wa Mulungu, ndipo zopanga zako ukumthandiza Mulungu kumanga osati kupasula. Akuti tu amene ali nafe ndi amene akumanga nafe, amene akuunjika akutolera zinthu limodzi nafe, amene akumwaza sali mbali yathu. Choncho aliyense mwa ife mmoyo wake wa siku ndi siku aziyesesa kuti ngati ukuzowa kuti ine ndizikapemphera, uziziwa kuti uliso ndi udindo womanga ufumu wa Mulungu. Umene uli ufumu wachiona, umene uli ufumu wa mtendere, umene uli ufumu wa chifundo. Makatangale athu timapangawo ndikupemphera sizigwirizana. Akuti ukachoka pamene ponene kuti kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Kuti zimene mmene anjelo amapangira kufuna kwa Mulungu kumwambamo, mmene Mulungu amamveseredwa kumwambako, tikufuna kuti pansi panonso anthu azimumvera Mulungu, anthu azimuopa. Ndipo nambala 1 chite zimenezo ndiwe amene kupemphera iwe. Amene kupemphera iwe. Kodi Mulungu mmantengera serious? Kodi Mulungu mmamumvesera pa zimene yakunena? Ukaterono ndiye yambano zimene ukufuna kupempha iwe. Mutipase ife chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife machimo athu, musale kuti tigwe muzotiyesa, mutipulumutse kwa oyipa uja. Ndiye mumve mapempho onse amene akuperekedwa. Palibe poti ine mundipase ine, koma mundichitire ine, koma mundipangene. Kupemphera kulibe umbombo. Aliyense akamapemphera aziziwa kuti akuyenera kupita kupemphera kuja ndi anzake. Nchifukwa cha Ambuyesu akutiphunzitsa kuti muziti Atate athu osati Atate anga. Kodi inu mutachipanga chizolowezi kuti mukamapemphera musamapemphereza ine, koma muzipemphera za ife. Hayi nanga kuti mwina ndikuvutika ndine, alipo munthu amene anganene kuti akuvutika ika ziko lapansi. Ineyo ngati lero ndikusowa chokudya, ndizo kuti aliponso azinzanga ena amene akusowa zakudya. Ndikapita kwa Ambuye kuja samakane kuti Ambuye mundipase ine, Ambuye mutipase ife. Ndipo uwakumbukire kuzira mu pemphero lakolo, ukumbukire kuzira mu kusowa kwakoko, uwakumbukire anthu ena amene limodzi nawe akusowanso monga mmene iwe ukusowera. Kodi kumalawi kuno ife tizipempherera mtendere. Tingalephere nditu kuwaganizira azinzathu amene ali ku Iraki amene akusowa mtendere. Tingalephere kukumbukira azinzathu amene ali ku Somalia, azinzathu amene ali ku Ethiopia, amene akuvutika ndi nkhondo ku Congo. Nthawi zonse tikapita kwa Mulungu kukapemphera, ma ine asamaoneke, koma ma ife. Ngakhale pamene ukuthokoza Mulungu, kodi ukuona ngati wachitidwa zabwino ndiwe wekha? Aliputo anza kusomera chitidwa zabwino, koma mwina sanapeze mpata kuti athokoze, tatenge waike mu pemphero lako, Ambuye tikukuthokozani chifukwa cha zabwino zimene mwatipangira. Kupemphera kwa Mulungu ndi ife. Osanka kwa Mulungu wekha, kwa Mulungu tenga azinzako, tenga azichemwali yako, tenga azichimwene yako. Pachiti chonse chimene ukupempherera iwe uzizo kuti nzako winanso pena pake akuchifuna, ndipo amene uja untenge ukapemphe, Ambuye ineyo ndi azinzanga ena amene tikuvutika mbambali ya nzeru kukalasi, Ambuye tikukupemphani nzeru. Mene mudalisa ena sandipitirire. Kuti ife tikamakhala pa moyo wathu wa siku ndi siku, pamene Mulungu akudalisa anthu ena, ifeso timadalisika nawo. Komanso tizikumbukira pamene ife tikudalisika
tiakumbukire ena akenso nawonso azidalisika. Mulungu wamphamvu zonse tikuthokozani kuti inuyo mmatikumbusa kuti ifeyo ndife banja, ndipo ngati ndife banja tikuyenera nthawi zonse kumakumbukira azinzathu, kumakumbukira abale athu amene akusowa monga mmene tisowera ife. Tipaseni mtima wa chikondi kuti pemphero lathu lililonse muzooneka chikondi. Tichosereni ma ine mapemphero athu kuti poteropo tizikhala anthu amene tikulumikizana ndi azinzathu mu zonse zimene tikupanga. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu, amen. Ndakuthokozani abale, tatini pamene tikupemphera mu Lenti ino pasapezeke mmodzi mwa ife womangozipempherera yekha, pasapezeke mmodzi mwa ife amene akungoziganizira yekha. Tikuyenda ulendo wa nyengo ya Lenti, tikuyenda ulendo woziyeresa kuzera mu pemphero. Mulungu azidalitsa nthawi zonse. Munali ndine Elizeo Nthalika, zikomo kwambiri.